Y Pueblo Quieto vuelve a dar de qué hablar. Tras un reporte detectado por cámaras del C5 Guadalajara, un hombre fue detenido en la zona donde le aseguraron un rifle de postas y presunta droga. Estos hechos se registraron en el cruce de Mariano Otero e Inglaterra, en la colonia Jardines del Bosque. Este implicado, identificado como Juan Carlos N., de 35 años, ya fue puesto a disposición del Ministerio Público para definir su situación legal. Y mire, en este mismo operativo, 6 personas más fueron presentadas ante el juez cívico por faltas administrativas.